Lakhakret Roxy sochengdhenta constituency angkang rongmongwe ahavar silim ingti arong open stage along APHLC asongatum sochengdhenta constituency 6 schedule awareness lapen ma joining amai padupon bangso amai long akehai mensing phangchopensi mai charipon mai long aluhiaman pen akehai je ai kathar rita kram sapi lapen anparta ongdung APHLC asong along karjap thip khaya pharman nokbepo nokbepi lapen ongdung aradatum chetongdun si mesen pen pachunpon bangso amai long independent asong pen COC don trokep ahem tu natum APHLC asong along chipa ogdun bangso chipa ogdun nangkok alam theke non kechari ponbom BJP asorkar atum ke claim kahenu ke che aso tum aphan aron repen dim klong kepek aron repen long le pata kipipon lapen social media long gache thangplup non kedobom Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma kaning jepon Karbi anglong mate 6 schedule arlota karbi pen kaprek akhaya tumta longle chonam long lapen chojor cholang long nangji lapen pata sitame circle officer atum claim pachun pon nangji pu kapang dak pon theklong pen ningki duk chepak lang pon si APHLC asong along chepa ogdun lopusi birta ribdun long lapen non karbi anglong along Sonsuria kisung kacetong ponang koke BJP asong atum mate KAC kachariatum kece aso aphan adimaklong cepek lapen ani ke pathesi cetong ponang koklo bangso ajok kado kawe aradatumta kisung pen cepajok jephan APHLC asong along cerap cetodu nang popusi ake haije ai kathar pen than pachinipon news report TK news Nili tumke lahelo alam mangke election le hai dia tasante lage notice nang papele long le de dia polo nili tum bangke danon ke election ke hai tum bangke bang hala bongali bihari to man se fere unak lo kente karbia to mange fere relo non ke karbia to mange eviction lok lo ning hokta ke chengsi nang tum matha thae chok lo ne chok che lo ne bang jot le pualing sita nili tum APHLC tu ngela ke chok che pu pulo bang la non ka election hai det pen man thache bak belang bang karbia rong si eviction ka paprang gante la pen non ko evict to pig gilang karbi la pen inglong rat tom pan nangli dadak sochengdhenta ara phan pilo nangli message pikang neli pul kang tung ate la demokrasia teng pen la non election ke bang thuji lang an ke APHLC along nang ching bedun et ite hedi nili tunga bahaduri puta kalilo thangda kalilo tala ke theklor logende BJP le pen congress tunge thangda inglong rat phange che hai che rai un elol tumke la si APHLC long nang dun et ete che plang pelo la hello ni ki pugang tumke acha sir la kijut si la rongmongwe block abang nagon district jokhala mandalong arji dingklu ben bm ko non puan stala karbinglong chiban aphan bori eder la kumar la ta lelu ako election hai that person ne ni tunge la iroyang bang si van that ja potlo lage henopi ka lam lo ke lage kumar lo dakadai doge adai doge la BJP congress tum lo la congress tu husi ke pon bola congress husi pon lo la amunit ke congress BJP ta ejat vet hoente dak abang ke net a problem si alang litum ben pachini lela net abang net ke nang som chok sa chok le lang litum la le net somun ema di unle lage tadai ini ke la BJP tang se chok chelo ke chok chelo mi je non ke BJP dum le chok chelo athima congress le chok chenta non BJP dum me pe chok de nahi pol gente dum claim ke pini sochengdhenta constituency kadang mass joining pini BJP lapen congress pen pini nang cepa ogdun laki alang litum kachinia jakong do tanglo athima 6 schedule to the constitution of India paragraph 2 subparagraph 7 lapen 20 paragraph along ke mithang adim ke mithang si vote joklong nangi lapen ke thuta thurlong nangji pu lasi pinyar ni ilitum aron alo alam itum chithan lo lapen suarlo song tum sitami women wing mate suarlo song anso se ke form jang fan alang litum keng kam nang chejor tang lo ladak sochengdhenta constituency ahina PS pen kiwang lasi nili central women wing pen nili alang litum abhan ning chingduk lo pima pinsu ka chesong along arlo so tum sitami keng kam chejor dunan jipu alang litum kachinia jakong do pasi la pini sochengdhenta lo mass joining la penan parta women wing so la suarlo song ke seng Japan Prabjen pen alang litum nang chahang popusi birta labang ta arjulong lasi anso si iprang ki wang jilang ki
suar lo song tum stami pinso tum kache song kapang tang tumas ason thosi suar lo song sami Karbiang Long East West Dimahasau la 26 constituency sitami suar lo song tum chiseng pon etlo la pen anso sesi kengkam che Jordan pamepo la pen titi burbur sitami imi thang longri longpat isumar longri longpat kache rai kom japan hem prik long le tikke nili tum babangke la bangke kache song do na bangke nitum anso sesi pantang ji hem prik long le tik Aki hajai kathar sar chithi pading nang ma pading na longri longpat jinghan nang ma jinghan na so lo sa jakong pantang nang ma